Kita tengok hari ini cukai jualan seunit. Okay. Now, keadaan asal ialah keluk DD silang keluk SS pada titik keseimbangan E. Selepas cukai seunit, okay, keluk SS yang asal ini alih kiri. Okay, alih kiri menjadi keluk penawaran baru S1, S1. Dan kita tengok titik keseimbangan E yang asal, di mana keluk DD silang keluk SS alih menjadi titik keseimbangan baru E1, di mana keluk DD silang keluk S1, S1. Akibatnya, tingkat harga keseimbangan naik P1 dan kuantiti. Okay? Macam mana nak cakap ini? Tingkat kuantiti keseimbangan jatuh QQ1. Okay, sekarang kita nak tengok beban cukai seunit. Hey, ingat pelajar mesti pandai baca cukai seunit, beban cukai seunit dan juga beban cukai ni dalam bentuk jumlah. Ini ialah jumlah cukai. Ini ialah cukai seunit. Okey. Now, lepas pelajar tahu melukis, akibat cukai jualan seunit, kos pengeluaran bertambah, penawaran barang itu berkurang. Okay, keluk penawaran asal SS, barang itu alih kiri menjadi keluk penawaran baru S1 to S1. Okay. Lepas tu pindahkan titik keseimbangan, syaratnya letak dalam kurungan. Okay, dan reportkan iaitu apa berlaku pada paksi ini. Tingkat keseimbangan harganya naik PP1, tingkat keseimbangan kuantiti tingkat kuantiti keseimbangan jatuh QQ1. Now this part until what I have discussed you have already learned. Okay, now what is new in this video is your beban cukai. Cukai jualan seunit dikenakan. Now how are you going to read this beban cukai? Okay, as I told you, dalam bentuk seunit pun mesti pandai, dalam bentuk jumlah pun mesti pandai. Okay, now how to see and where to see? Where are you supposed to put your bacaan? Mau baca, mata letak mana? Okay, pada Q1. Jangan letak pada mata Q di sini. Kerana ini belum ada cukai, belum ada apa-apa pun. Okay, jadi nak tahu beban cukai, okay, pengguna bayar berapa, pengeluar bayar berapa tu, you tengok keadaan baru Q1. Okay, jadi cikgu akan fokus kepada Q1 dan buat labelnya. Okay, di sini ialah Y dan cikgu bawa dia ke tepi. Okay, dan ini cikgu namakannya PB PB. Okay, dan di sini ialah B. Now you may ask teacher why you name so many things. Okay, the first thing why I name this because I want to get this jarak. Can you see this jarak menegak or not? Okay, this jarak menegak here. YE1. Okay, YE1. This is the whole thing. Ini ialah cukai seunit. Berapa? YE1. Tak suka baca E1Y pun boleh. Okay, sekarang ini boleh pecah. Okay, YE1 boleh pecah kepada dua bahagian. Okay, kita tengok bacaan cukai seunit dulu. Okay, now cukai seunit. Cukai seunit pengguna kena tanggung ialah berapa? Okay, BE1. BE1. Dan kata cikgu, macam mana you tahu? Macam mana you tahu? Okay, you get your E1. Okay, this is the original price. This is your E1. You baca this is your new price. So P1 ialah siapa punya jawapan? Ialah pengguna punya jawapan. Okay, you tak suka baca BE1, you boleh baca P1. BE1 sama dengan P1. Dan kata cikgu, saya mau baca E1B, P1P boleh? Boleh. Cuma cikgu nak ajar you baca betul-betul. Lebih senang
You get into original. Okay, this is original price. You get into the new. This is the new price. Boleh tengok ini. Okay. You bring to here. Then you say, teacher, why baca here? Don't want. Why must baca at Q1? Because at Q1, you sudah tahu. Okay, from here to here, this green thing, whole thing is a unit. This whole thing is a unit. Okay, this is a unit. Now you want to know this is a unit. How many goes to pengguna? Pengguna take from here to here. How do you know? Okay, because the price original is P. It went up to P1. That is why I give the answer BE1. This one. Okay. Now look at. Then you say, teacher, what about pengeluar? Pengeluar pay how much? If the green color, this green color, YE1 is a unit. You already know the orange color ditanggung oleh pengguna. Okay, seunit. Jadi tinggal apa? Tinggal baki sahaja. Sini saja. Okay, this is the baki. Okay, pengeluar senang. You pergi cari apa? Selalu baca baki. Okay, baki ni berapa? Baki ni ialah BY. BY. Okay. BE1 pengguna answer. BY siapa punya answer? Pengeluar answer. Okay. Ini selalu baca apa? Rajin-rajin pergi dapatkan baki dia. Okay. Where is the full answer? The full answer is from here to here. Seunit. Okay. Pengguna ambil berapa? BE1. Macam mana baca? Okay, dapat titik keseimbangan baru, titik keseimbangan asal, okay, which is here, okay, P. If I bring it to here, I potong dekat B, okay, titik keseimbangan baru bawa ke P1, okay, pemotongannya ialah di sini juga sama, okay, BE1 is PP1, they are the same answer, okay, BY, the answer is PB. Okay, this distance is the same as this. You don't like to baca sini, you baca sini. Okay, baik. Sekarang tengok jumlah. Okay, jumlah pengguna kalau you tahu seunit ialah ini macam. Okay, tengok kuantiti baru. So your quantity is from here to here. You don't like, you can baca from here to here. You don't like, you baca from here to here. You don't like, you baca from here to here. They are the same. They are the same. These four lines, they are the same, showing you your new quantity. Okay, so if seunit is this much, okay, the quantity is this much. Don't like this, you can baca here. This whole box is what? This whole box is the jumlah cukai. So I can put BE1, I times by your, okay, this is your quantity. So this whole box here ialah jumlah cukai pengguna. Okay, BE1 is a unit times by your quantity, sambung P1. Okay, you get into P. Now this whole thing is the box, the upstairs box is pengguna punya answer for jumlah cukai pengguna kena bayar. Okay, pengeluar cikgu suruh you buat apa? Rajin-rajin pergi baca baki. So baki seunit is this. Okay, BY. Times by your quantity. This whole box here. You times it. Okay. Kamu akan dapati jawapan anda adalah ini. This whole thing here. Ini ialah siapa punya answer? Okay. Pengeluar punya answer. Dalam bentuk apa? B, Y, PB, B. PB, B. Okay, this whole thing is your green color box. Your green color box. This whole thing is your green color box. This one is your bahagian yang cikgu kata this whole thing. Ini. Okay, mau dapat jumlah, okay, cukai seunit darab kuantiti. Okay, cukai jumlahnya untuk pengeluar, you tahu seunit ialah BY times by your quantity. You get into your jumlah cukai pengeluar. Okay, so if you know how to read seunit, you will know how to read your jumlah. Okay,
Now, kita akan tengok bahagian yang seterusnya iaitu lebihan pengguna. Okay. Now, lebihan pengguna, untuk lebihan pengguna, kamu kena label lagi lah. Okay. Iaitu, kena label sini A. Okay, pengguna. Okay. Dan cikgu namakan di sini ialah R. Okay. Dan di sini tak ada tempat. Okay. Cikgu akan buat extension. Here, I'm referring to here. This is your R1. Okay, R1 ini. Okay, ini PB ini dekat-dekat sini PB. Okay, baik. Lebihan pengguna yang asal. Okay, you have to look at original lah. Original E. Okay, you come to here. Okay, pengguna A. Pengguna A. Pengguna. Look at A. Okay, cikgu kata A atas, B turun bawah sampai R. Okay, so pengguna A pergi cari atas, go up. Okay, from here up. Come back to here. This triangle. Ini ialah P A E. Okay. Baik, nanti kita cek siapa relatif besar, relatif kecil, nanti letakkan. Now, keadaan baru ialah E1. Find your titik keseimbangan E1. Okay, you put your eyes to here P1, go to pengguna A, come back to here. Here, okay, this whole box is P1, okay, A, E1. Ini adalah relatif kecil. You find out this box, this triangle is smaller. The original one is bigger. Okay, jadi lebihan pengguna anda, okay, dari besar sekarang jadi kecil. Jadi jawapan anda ialah jatuh. Okay, lebihan pengguna jatuh sebanyak berapa? Nampak triangle ini, nampak trapezium ini. Okay, suka hati you mau guna huruf apa nak mula tak apa. Tapi jangan lari across your padang. That's all. Okay, tak boleh kata P1E, kemudian P, kemudian E1. You will get wrong. You kena lari di sempadan padangnya. You start from here, you go to here, come here, here. Boleh. Here pun boleh. Anything you want to start, you can. Okay. Janji jangan masuk padang. Okay, so I put P1. P1. Okay, why? Okay, this is the difference in your price mark. Okay, so E1 and E. This is the answer. Okay, lebihan pengeluar bagaimana? Pengeluar nampak R. Okay, R kedudukan yang rendah. So it must be rendah punya. Okay, coming down. Okay, coming down. If you have a titik keseimbangan, you move to P, right? You move up, you reach pengguna. Okay, titik keseimbangan, you move to P, you come down. You will come to your lebihan pengeluar. Okay, if you come to S, black color, that means lebihan pengeluar yang asal. If from P you travel to the red color, it is new SS line, you are finding lebihan pengeluar baru. Okay, let's start. Lebihan pengeluar yang asal. Titik keseimbangan E, come to here, P, come to here R, okay, go back, use your E. So your answer is P, R, E. Okay, lebihan pengeluar yang baru, titik keseimbangan baru, okay, E1 right, okay, move to here, P1, okay, baru, this is your R1, and your E1. So it is P1, R1, E1. Okay, seperti biasa, kamu kena beritahu ini ialah relatif apa. Okay, you sudah nampak itu dua segitiga kan. Okay, yang ini relatif besar, yang ini relatif kecil. Okay, jadi kamu tahu lebihan pengeluar anda telah pun jatuh. Okay, telah jatuh sebanyak apa? Ambil yang baru, tolak yang asal. So sebanyak P1, R1, E1,
tolakkan jawapan yang asal. PRE. Okey? Sekian. Terima kasih.